ការផ្លាស់ប្ដូរតំណែងពេលដែលជូឈឹកបញ្ជាកូនចៅរួចហើយក៏ប្រញាប់ដើរទៅឡានគៀវកូនចៅពួកនេះដឹងចិត្តចៅវៃនាយពេលចៅវៃនាយដើរឡានគៀវហើយក៏នាំគ្នាសែងគៀវរត់ត្រឡប់ទៅចូលវាំងមួយរំពេចជូឈឹកក៏ធ្វើតាមដូចដែលមាត់ថាដូចគ្នារសៀលថ្ងៃនោះក៏មានបញ្ជាផ្ទេមកដល់ស្នាក់ការមេកងឆៅឆៅត្រូវផ្ទេទៅនៅស្រុកតុនឈិងបច្ចុប្បន្នគឺជាស្រុកឈិងហ្វុងមណ្ឌលហឺណានខាងលិចឈៀងខាងត្បូងដំណឹងដែលមេកងឆៅឆៅទទួលដំណែងបាន2ថ្ងៃក៏ត្រូវផ្ទេចេញល្បីល្បាញពេញក្រុងពីមាត់មួយទៅមាត់មួយដោយមិនដឹងថាឆៅឆៅត្រូវផ្ទេឲ្យទៅទទួលដំណែងថ្មីជាអ្វីទេឆៅឆៅដែលចិត្តហ៊ានទៅអង្អែលពុកមាត់របស់មហាអាមាត្យក៏ដឹងខ្លួនថានឹងត្រូវផ្ទេមិនខានទើបរៀបចំរបស់របរត្រៀមខ្លួនចាំទទួលស្ដាប់បញ្ជាស្រាប់ពេលបានទទួលបញ្ជាក៏មិនចង់ហែកសម្បត្តិមើលថាត្រូវផ្ទេទៅណាទុកឲ្យគ្រប់គ្នាទាយដោយខ្លួនឯងតើអនាគតគេនឹងទៅជាយ៉ាងណាដែលហ៊ានទៅលេងជាមួយមហាអាមាត្យតែរួចគ្រប់គ្នាក៏ងឿងឆ្ងល់សំបីតែឆៅឆៅក៏ឆ្ងល់ដូចគ្នាពេលបើកមើលបញ្ជាហើយឃើញថាខ្លួនគេត្រូវផ្ទេទៅធ្វើជាចៅហ្វាយស្រុកតុនឈិវស៊ីប្រាក់ខែ1000ជើងស្អីគេហេតុអ្វីក៏ស្ថានភាពទៅជាបែបនេះទៅវិញណស្មានថានឹងត្រូវដាក់ទោសតែបែរជាបានទទួលដំណែងកាន់តែខ្ពស់ហើយក៏មិនមែនជាភូមិស្រុកដាច់ស្រយាលទៀតពលគឺនៅមិនឆ្ងាយពីវាំងមិនប៉ុន្មានលីតែប៉ុណ្ណោះឯងហេតុអីក៏បែបនេះក្នុងប្រវត្តិសាស្ត្រក៏មិនបានប្រាប់ដូចគ្នាបើថាឆៅឆៅមានខ្នងធំក៏មិនមែនព្រោះឪពុករបស់គេដែលធ្លាប់ធ្វើធំក៏ត្រូវទម្លាក់ចេញពីរាជការទៅហើយព្រោះមិនស៊ីខ្សែជាមួយមហាអាមាត្យឈុតថ្មីពេលនេះគឺទៅនៅកន្លែងផ្សេងមិនមែននៅក្នុងរាជធានីទេចំណែកតាធររបស់គេក៏បានស្លាប់ទៅហើយដែរចុះហេតុអីបានជាឆៅឆៅត្រូវផ្ទេបែបពឹសដាមិនដូចជាការគិតទុកមុនបែបនេះបើអ្នកណាឆ្លៃបានជួយប្រាប់ផងអាចមកពីព្រំលិខិតទេដឹងដែលមនុស្សប្រុងនឹងល្បីគឺគ្មានអ្វីមកខាំងខាត់បានទើបបានជាបញ្ជាបែរជាត្រឡប់ទៅជាសជាខ្មៅបែបនេះឬមួយមហាអាមាត្យជូឈើត្រូវចាញ់កលពីគូប្រជែងឬមួយគឺជាឆាវឆាវផ្ទាល់ដែលជាអ្នកលាក់ទុកអាចកំបាំងអ្វីមួយយ៉ាងរឿងនេះពិតជាគ្មានអ្នកណាដឹងមែនតែរឿងពិតប្រកបគឺថាឆាវឆាវធ្វើដំណើរទៅទទួលដំណែងជាចៅហ្វាយស្រុកនៅតុនឈិវមានឈ្មោះជាផ្លូវការថាតុនឈិវសៀងលីងមានន័យថាចៅហ្វាយស្រុកតុនឈិវការគ្រប់គ្រងលំដាប់ស្រុកសម័យនោះមានពីរថ្នាក់គឺស្រុកថ្នាក់ទី1មានគ្រួសារប្រជាជនច្រើនជាង10000គ្រួសារឡើងទៅចៅហ្វាយស្រុកហៅថាសៀងលីងស្រុកថ្នាក់ទី2មានគ្រួសារតិចជាង10000គ្រួសារចៅហ្វាយស្រុកហៅថាសៀនចាងឆៅឆៅដែលបម្រើរាជការបានត្រឹមតែ2ថ្ងៃក៏បានឡើងតំណែងពីមេកងសន្តិសុខមកជាចៅហ្វាយស្រុកព្រោះភាពក្លាហានដែលហ៊ានទៅមានរឿងជាមួយនឹងមហាអាមាត្យទើបមានឈ្មោះល្បីខ្ទោខ្ទីហើយពេលមកធ្វើជាចៅហ្វាយស្រុកហើយគេក៏មិនភ្លេចតម្រាសំខាន់ក្នុងការគ្រប់គ្រងរបស់គេដែរដំបងឈើ5ពណ៌វូស៊ីប៉ាក់ចៅហ្វាយស្រុកឆៅបញ្ជាឲ្យភូឈួយស្រុកនិងមេកងស្រុកតុនឈិវជួយគ្នាចាត់ការធ្វើឈើដំបង5ពណ៌ដាក់តម្រៀបគ្នាទុកនៅមុខទីស្នាក់ការស្រុកតុនឈិវក្នុងថ្ងៃដំបូងដែលធ្វើដំណើរទៅទទួលដំណែងកិត្តិស័ព្ទដែលឆៅឆៅប្រើដំបងឲ្យខ្លះជាប្រយោជន៍យ៉ាងណាបានល្បីខ្ទោខ្ទីមកដល់ស្រុកតុនឈិវរួចមុនមកហើយទើបឃើញថានៅម្ដុំនោះលែងមានពួកជនអន្តពាលតទៅទៀតអ្នកតូចអ្នកធំជាច្រើនអ្នកដើរឡើងចុះស្រុកមិនដាច់រយៈមិនមែនទេគ្មានអ្នកណាគេចង់មកសាកជាមួយលោកចៅហ្វាយស្រុកទេគឺពួកគេមកសុំច្បាប់ឬផ្ទះទៅនៅកន្លែងផ្សេងព្រោះមានអារម្មណ៍ថាកើតរោគចាញ់អាកាសធាតុចាប់តាំងពីចៅហ្វាយស្រុកថ្មីឬមកដល់ម្ល៉េះការដើរឆាវឆាវធ្វើឲ្យស្រុកទន់ឈឺដែលកាលពីមុនគឺជាប្រិយរបស់ពួកអន្តពាលប្រែក្លាយមកជាក្រុមអ្នកដែលមានចរិតអោនលំទោន
lang mau nong pep đo chap ro hat lập bầy tô tía tự đo trò chiếc nẹ ná mần đăng tê khá nông rưu chú vẹn bần chi ở tê chanh mọc tiền mà đó nỉ chào chào trâu trò lọc tớ bếp ai sẵn than chiếc tì hiên mà đọc tiền cú ơi anh nật chào chào đã trâu chồng này prạ cắt xùm lượt bằng bếp trên nhật nhọc bốn lực nỉ bần chi ở kết phớ chì mệt tọp ruông phung phía cực cực tên đồng bán khẳng chứng nâng đồng bán khẳng thơ bông tầng ọc xùm lượt bằng bếp nơi mình toàn chạc phóng có miết bần chi tê thơ lẹ mọc đọc đáy mà đọc tiền mà đọc nỉ tê tớ chia bởi chiếc bổ rạch xăm mang tiền nẹ ná đã chỉ chiên cắt xâm liệu bằng phép và chăm luôn rồi bỏ cháo cháo và hát từ tuột bằng phát mần tích tế mà đoàn nít từ tuột đầm này dù bằng tích nơi rốt chân năm thân đầm này ở đám tì bực xa rồi bóp rồi ổng đầm này ở đám tì bực xa chia đầm này đã xí bạc khai đổi nâng đầm này cho vài sọc nâng mấy bên chìa cả con vừa rẽ xin nạp tôi tại miên ẩm nạch chả ra chiên đỏ bụi nơi khăn nông rì cho vén bạn sẽ nấp chìa mũi nâng sạch hẳn đầy ọt đám tì bực xa mình chả ra nhẹ tặng ọc nế cứ sật thất nạc rõm ca bằng cóp bên chìa rõ bọt đám tì bực xa thông mà nẹ tiền ọt đám tì bực xa mình chả mũi hào thả dí là trong nách ọt đám tì bực xa thống cứ hào bán chả ra nhẹ sạch tài khăn nông dốc sợ máy nụ hào ạch hào thả sàng chù linh rứt co nông sợ mai rì chụp vùng hàn khẳng lách hào thá là chống lĩnh tôi bấy chìa miên đầm này tiếp chiêng ổ bà rải tại chiếc đầm này đã xâm khăn nạc bụi bà nơi chất sạch bọc phần chìa nẹ căn trá bà trăm đầm này sạch nâng chìa nẹ giếng bà bà răm rì cho ổng cá nông rưỡng xâm khăn xâm khăn nông rì chụp vùng mồn nẹ căn đầm này ní tại tài lãng đầm này tới phơi chiếc xê nạp bà mốc ổ bà rải tại bế mọc đó rì chụp vùng hán khơn thả nẹ tự tốt đầm này ở đám tì bật xa phía tràn chìa mùa hát à mạc miên đầm này tiếp chương mùn háo thả trùng tráng chữ hơi ai miên tràn nẹ nghe trong rì chụp vùng hát khẳng cả miên đòi tự chương xám sập nẹ đôi chìa đọc mùa hát à mạc đà miên chú mùa lập bấy khăn rưng nổ cốt tặng bầy tám bật tử miên đòi tất đọc bi nẹ nóng sợ mày ní mình sơ miên ở các chiến tư vừa chiếc xe nạp rồi mốc rưu ốc và rách đôi cá vì mồn tỷ còn tại miết ẩm nạch mình tích chiến phí đầm này bố đôi khẳng lửa tỷ về khác cứ ách nâng tràn chiến tiệt phòng ách chôn có bà rít chìa bàn tàng bếp tống nâng bếp tạng cứ sợ cả rách mùa rồi xa sắp rạm bầy cháu cháu chôn bầm ra rít cả bàn đắp chân nặng hỡi miên ai dụ chôn đò vầy xám sập chân nặng phản đấy bàn cát chìa phần đòi cả cả ba báo rồi bọc rồi chỉ chốn còn xài lượng tại chìa phơ cá hào thả cháo còn xài lượng vàng chín trời nẹ khá hào thả khó bót khó mọt bồn bùa khóm nẹ bà chẳng to su tặng bầy nẹ bỏng phá ổn bàn bà rương về tầm môn kia thả chìa ca bọc bùa áo bà chỉ chốn ruông ca bà báo rồi hốt miên nẹ cho ruông ca nghiệp đua rầm lông rọt tạ bà chùm nôn rộp xài nẹ cú ai sạc đáy đài khóm chắc tăng rồi bọc bụi kê tặng ổn núp khóa nét được nón đại rừng móng nông rương cả phớ tỷ hiện mình anh chẳng tế buộc nông ai tự tuôn cả lợt túi ở phớ chiếc đạch tăng bị bèl phớ ca nghĩa rút ro mà lẹ hỡi đào xa tài khuôn chiếc nét bạ ra cháy tự lớp đầm này ai khai chiếc buộc chào bắt nâng khám mọt bọn tam bất tới cùng nịch nông bớt đầm bốn rồi bọc mình nút buộc ní rộp tha lọ nè đà trời cạp đua rồng lông ri chụp vốn đà xoay rồi luôn bánh tạ đòi khẩn áp nê rương ca mà con mình rợp hình lý lòng khả nịa ở rõ hôn mình đang tha nẹ ná chi nẹ nà nẹ ná ạ cọ chua chết bóng phật tèng khả nông nâng khả rì chờ vang đầm nà nơi khả nông sợ mày rõ bạc đạch linh tì rư lén tề chê chúc đà hai bàn thà ạ cọ tăng bị đám rõ hốt đò chọc rước đà khả bọt trá khả nông bảo vật xa chấn bê lý bà dốt mọc bài đã trăng trăng cư nâng khả chê át thập bọt á áp hiệt làng mùi rộng bệnh tớp xong mình dốt mọc bọt xa tại xôn prát thà à cỡ rồi hốt mình chọn lược dốt mọc bọ sải nằm áo chừng rải mình cua ở chừa thả nâng miếng mình nụ bẹp ní vùng ven từ cao nông rít bà lắng đại bộ bẹp bộ rạch trọc cầu liếu không dốt chim nâng chỉ vật sang phía thông thế đòi bảo tệ chấn mọc áo rồi dạ về chật buôn rồi chân nặng rồi hốt rít cho vùng hàn khai chi ni mất sở nhà mũi rồi bác phía chỉ chân tại có trơ mọc bằng phản cháo plus nạ đáy rồi bọ lên tệ cực rồng riêng cực sạc rác mưa rơi hốc sắp rằm bấy đó 1 rồi 8 sắp rằm buồn.